Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ертсе пыракан делегаци Мускавра Продэкспо куравра ӗҫлет. Конкурссем, ҫавра сӗтелсем, семинарсем. Уяв пуян иртет. Ӗҫлӗ тӗлпулусем те нумай йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫейри технопарксемпе кластерсен ассоциацийӗн ертӳҫипе Андрей Шпиленкопа тӗл пулса канашлани Чӑваш Енре тирпейлекен предприятисен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ чухне пулӑшмалла. Чӑваш Енре 200 ытла пӗрлешӳ ял хуҫалӑх тытӑмӗнче. Агропромышленность кластерне Чӑваш Енре йӗркелесе ярасси пирки пӗрре мар ыйту ҫӗкленнӗ. Кирлӗ, республика ертӳлӗхӗ ҫапла час-час калать. Раҫҫейри технопарксемпе кластерсен ассоциацийӗнче иртнӗ канашлура та ку ыйту мала тухрӗ. Тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе яврӑмӑр. Пӗр ыйтусенчен пӗрин те вӑл пирӗн ҫак тирпейлекен промышленность предприятийӗсене ҫак кластер йӗри-тавра пӗрлештересси. Ку пирӗн предприятисем валли, авсем пирӗн республикӑра нумай, 212 тирпейлекен предприяти, унсӑр пуҫне шыв кӑларакан предприятисем, тепӗр 23 предприяти. И ҫак кластер йӗри-тавра вӗсен пурне те пӗрле пуҫтарсан ку предприятисен ҫӗнӗ патшалӑх пулӑшӑвне илме май пулать. Тирпейлекен пӗрлешӳсене пӗр тӗвве пухни патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑрах усӑ курма, ҫӗнӗ технологисемпе ытларах ӗҫлеме, тавар хӑйхаклӑхне чакарма май памалла. Ҫакна район ертӳҫисем те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн районти пӗтӗм ҫӗрсене усӑ кураҫҫӗ фермерсем. Паян халь эпир вӗсемпе тӗплӗн калаҫса пыратпӑр. Уже шутлаҫҫӗ вӗсем переработка пирки. Малалла аталантарасшӑн ӗнтӗ сельхозпродукцисене те переработка. Унсӑр пуҫне эпир тата ытти инвесторсемпе калаҫса промышленность енӗпе те шутлатпӑр ӗнтӗ хамӑр патне района инвесторсене илсе килме. Тӑван тавралӑха упрамалла, яваплӑ пулмалла, ертӳлӗх пахалӑхӗ пысӑк шайра тӑмалла тата ытти те. Ҫаксене мала кӑларсан промышленноҫри технопарксем проекта икӗ ҫулта пурнӑҫлама 500 миллион тенкӗ таран та тӗрев илме пултараҫҫӗ. Пулӑшу илекен пӗрлешӳ Чӑваш Енре те пур. Вӑл «Абат» промышленнӑй технопарк. Кухньӑра кирлӗ оборудование кӑларакан вӑтам тата пӗчӗк пӗрлешӳсем пӗрле пухӑнса ӗҫлеҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.